Burung ini adalah... Sebelum lanjut, jika kamu suka, silahkan like dan subscribe. Burung ini bernama Carpodacus erythrinus, atau dikenal juga sebagai common rose finch atau pipit mawar biasa. Burung ini termasuk dalam keluarga Fringillidae, Carpodacus erythrinus. Memiliki panjang tubuh sekitar 13-15 cm. Burung jantan memiliki warna merah pada kepala, dada, dan punggung atas, sementara betinanya berwarna coklat keabu-abuan. Itu mereka sering ditemukan di Asia dan Eropa. Burung ini dikenal dengan kicauannya yang merdu, terutama saat musim kawin.